Leitung buppi lawmte a kimu lungdam ing. Lai hoih mah. Pa ta Kha Siangtho min tha ta hen. Jesu ka Pasian lungdam ing. Kha Siangtho ka Pasian lungdam ing. Pa Pasian lungdam ing. Jesu kong kam na vangliatna meikuang bangin pusuaksak inla, mi cinate sak inla, kikhel lote khelsak inla, kilim lote kilimsak inla, ka gen ding thu ah minthanna tang ta in, na vangliatna tang tausak in. Jesu min thum ka Pasian aw. Tu-in ah kong gen ding pen Dr. Do Son Mung le Dr. Zem Pau Pu, Zem Pau Pu a cih tawh kisai thu ka ngen le Pasian phat lai ciang kong gen ding. Hih pen hong gen nuam hi lo in ah, mi tampi takte kikhelna ding le zong vantung na tun ding deihna hi. Dr. Do Son Mung hiah Malaysia Zomi Nam Ni na thugenna tawh kisai manzai in ah thu ka ngen le Pasian lah pe dia ciang gen ding hi. Tua ciang ah Zem Pau Pu tawh kisai na thugennate, Late sunga Late lian 1 a neu 1 pan 3nate na gennate tungtawn thu ka ngen le Pasian phat lai ciang gen ding hi. Dr. Do Son Mung gen masa ning maw. Na lianga na khit tangcin pen mi thatte le dawi biate bikin a zat dinga Zomite tungah a om hi. Hehpihna tawh hih bangin ah live ka kha laitak hehpihna tawh kuamah nang hopih kei un, Jesu min thum ing. Hong len peuhmah lo ding hi maw. Hehpihna tawh hong sam vet ken. Live ka kha laitak sam ken hehpihna tawh kuamah. Ina Dr. Do Son Mung ina, Dr. Do Son Mung ahi zong a dang a picing Sia Khai Paute cihte pawl kuakua ina tangcin pun na mahmahte maw. Pasian min pua lai si lo le na gente na tangcin pun hehpihna tawh zang ken gen hi. Mate lian 15 a neu 8 pan 9, Marku lian 7 a neu 8 pan 13. A khanglui ngeina uh kipsak in Pasian thute hemkhia ina, note bawm, note photote kipsak ina, tua ciang tangcin pun tawh sang gen masa ning maw. Pasian na ama mite silh ding puan law nei. Ina i Korin masa lian 10 a buk. Tua ciang na i Korin masa a lian 11 a buk i sim kul ding. Tua takah dawimangpa dan a nuntak zia, kizep zia, pian ziate deih lo ding, thei ding, tua khit ciang ne khop ne thei pan ding, tua lote pen kong that lel ding hi ci maw. Ina i Korin masa a lian 10 a veka hoih ta sim ding, a lian 11 a veka sim ding. Tua takah nen Marku lian 7 a neu 8 pan 13, Mate lian 15 a neu 8 pan 9, tua tawh Dr. Do Son Mung thu hong gen pan ning. Ina tua tak ciang a ban pai ning. Tua takah tangcin puan pen ken 92 kum maw, 3 kum maw tel nawn keng e. Ka pianna ka khua pai ka ve. Kham. Ka pai le, ka pu, ka pianna ka pu pen dawi siampu hi na. Tua pa bum le a namsau khat tawh kel law a vat tan ding a lam khangkhang na. Tangcin tua Dr. Do Son Mung hi a khih dan lian a tangcin dial khat khih lian. Ken en lian a hang bang hiam cih ka kan hiauhiau le tua dawite ina tua tangcin puan a liangah a khih ciang beka a lungkim. A khiatna ina a thu ka kan tak cianga no bang doctor no tak cianga thu kan lopi na namlawk set pen pau ken ong ci nuam ka ve le maw. Tangcin puan pen lawl tampi ta at tan, gentehna Falam, Khalkhate, Thantangte, Mizote lawl tampi ta at tan Zote kipahtawina khatna. Nihna dawi siampu a minthang mahmah tua ka pu Thang Do Liante pawl dana mun khempeuh khawngah Kawlpi khawng pai le zong mi tu laitakah a kikhawm kei, a ki-umsak mahmahte khawng man dawi semsak kei, kibumsak kei, kilehsak kei maw. Ka pu dam lai tun a ki-umsak tata mah Kawlpi to khawng a mi bum le ai le a dim a om a cina le ai sante kheng pai bum sing kifihsak, ai kifihsak. Ina tua bangte zat ding beka leitungah a piang hi. Lai Siangtho a lente tawh kisai lo. Na kisai lai sia Pasian, Pasian na sem lo, dawi na sem na hi lam gen nuam ka ve. Tua cak sia khatna. Nihna ah Dr. Do Son Mung, Jesu in lah gen pak ning hehpihna tawh. Kong gen man maw, ei mite lakah Zem Pau Pu le Dr. Do Son Mung pen gamtat zia le omdan pumpi kep dan tawh kisai a tom a, tom gen mahmah ni. Kong zahtak le mi kei a ding ka zahtak hi lo. Midangte sang thupi kong sak zawk. Tua hi maw. Mi mawkmawk dangte sanga Dr. Bong Song pawlkhatte sang thupi zaw, siangtho zaw, tom gen ling. Kalkom tawh buaina om lo, sungkusim buaina om lo, tua tawh kisai na kong zahtak hi maw. Ina tua ciang bek hi. Ahi zonga note Pasian mizat hi lo. I siang gen ni ka ve. A mawk se ve, a mawk paupau. Lai thei, lai siam tua bek hi lo. Mangpau thei, Manglai thei tua hi na, hehpihna tawh Pasian thu mawk gen, mawk gen nawn kei. I siam gen ni king. Tua takah Doctor Do Sun Mung pen na nuntakna tun hong kilamdang de ve. Pasian lah hong gen ning maw. Nasa takin na nuntakna pan a mankan lo, a siangtho lo tampi tak hawk luan a luang khia ding. Nen vo maw. Amah dam lai, kei dam lai. Nen vo. Bangteng ciang pai khia ding ken thei lo. Na nuntakna ah nasa taka tui a kena a kikhawh suk sung a nin buak bang na nuntakna a buakhia a luangkhia pai mang ding. Thu pawlkhat. Na no maw, Pasian lah. Doctor Do Sun Mung a tumin ah, Pasian lah gen phot ning, den tak thu gen kei ning. Tun Zen Pa Bu, Jesu lah gen ning hi. Ken thu mawk gen lo, teti tawh gen. Thu ken ciang, Jesu pha la ciang, nga lah gen ning. Zen Pa Bu pen, nidang bang na dau pai nawn lo ding, kikhaktan ding na lampi, kikhaktan ding, kikhaktan ding. Tua cianga, nang le nanga check ding na ve, Lai Siangtho a nuntakna, de bel check ding, nang bang ci da kai ci, nang le nanga kivel ta ding, lungdam in Pa ta kha min thana tak ta he, Lai Siangtho simin hoih takin ah. Doctor Do Sun Mung na nuntakna pana nasa taka a lo luang khia ding. A kul le tua ciang thuman thei ding na ve. Tun, na neih vua homework gen ning maw. Leitung na pian zo, na thugenna uh kan ka ve. Vantung gam kitan thei hi cih zong a Lai Siangtho tawh lakkhia hoih taka sima hih bang i gamtat leh, hih bang dinmunah i om lian leh hell kitung hi cih no gen ngei lo. Tua na gen lo kei Pasian uh gen nawn lo, Jesu thu kong pia. Gen ding hi. Kua ta kitan thei. Mangmuhna a lian 20 a neu 4. Sihna pan mi thokik. Vantung mite i Pasian sawlsuk. Ganhing ciaptehna zawbuk sawbuk a neite om la ken. Johan lian 14 a neu 9 pan 13. Tua a zangte hell tung hi, Jesu in ensak Johan. Mangmuhna a lian 19 a neu 18 pan 21. A zangte keiman ka that ding. Mangmuhna a lian 2 a neu 20 pan 23. Suh zahukte keiman kong pai keite ka that ding. Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6. Suh zahukte peuhmah kuakua kisai lo a vek un ah kong pai khit tak ciang ka that ding. Judah lian 1 a neu 7 ka that ding. Suh zahukte. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11. Suh zahukte ka that ding. Paul lungtang a ngeite ka that ding. Galatia lian 5 a neu 19 pan 11. Mi deidante ka that ding. Hell ka den nading. Johan masa lian 3 a neu 10 pan 15. A neu pa nai lo. Hih ciang gen ning. Na mo ding, na mak ding uh. Nupite papite na. Bang hang a lau a deih lo tua pawlte, tua minamte ci. Hih bang a Do Sun Mungte na, Zen Pa Bu te na, tua bang mi i deidan le, pawl i deidan le, hell kitung cingte tanpih lo tak cia tua hang i pai. A dangte khempeuh a gen lote khempeuh a kibang. Tu laitak a Pasian hong lah gen ding pha lai cia tuni pen a hu a sa full time hong gen ding ka no te kia. Bang hang kong it man ei maw. No mipi mai, mi tampi ta mai thu gen neu tak cianga. Hih bangte kitan thei hi i cih kei leh koi ci ding, bang ci ding, mo kician nei thei lo ding e, ma kician nei thei lo ding e. Na tanzi nei ding leh lau pah ding. Na hilh lo ve ci na ta. Hota ciamteh. Pasian pha lai ve kei. Tangcin pon mi tampi tak zang mawk ka ve. Lai Siangtho sungah Pasian tate puansilh zia ding a limtaka om ahi ve. Siampite puansilh ding a tuam sisat ahi ve. Tua bang tangcin pon khong lawl at tante le bum lai a siamte bek i zat ding ahi ve. Na khanglui ngeina uh zia le tong khat zong deih keng ci ahi ve. Pasian zia le tong bek zang ding e. Tangcin pon khong silh in a kipicingsak thei mahmah. A hangsan ning a ci bang khat dan a zumhuai thei mahmah ahi ve. Na hangsanna pen dawi a e. Pasian a ahih leh Pasian dan a om lian ding e. Tangcin pon gen kik ding hi. Leitung bek kuamah zang nawn kei un. Pasian a theih nai lo dawi, dawimangpa mi a lian penpente kipahtawina a kibawl ngiat hi. Ka pu dam lai ve. Tuipi a pai bo Thang Lu Lian. Ka pu. A man silh den a ve. Bum leh ding kithawi nak leh pen tua tangcin pon zang den a ve. Bang hang ken hi ka pu a gen sia hi lo ken. Amah dawi siampui le laitak cianga ama pianzia man kong gen hi lo lai ve. Tua tangcin pon a dial a khih kei leh bum leh na dawi tan amah deih lo hi ve. Let tih ka mitmuh hi ve kei. Kei kham a khat ve pai ngei ka ve. Tua kim lai bang hang Do Sun Mung na sit ding. Zi le khawmpi khawng zong a sit tampi tak a om. A tuamtuam. Pau Khai te khawng bang. Zumhuai ka gen tha dah. I kipasalsakna le i kithumansakna, i hansanna pen Lai Siangtho in hih bang ci hi cih bek ahi ve. Khristian mite pen Lai Siangtho kizang nawn lo. Pahtawina i hihna ka min thupi i sakna a tuamna cianga body sutuamna nangawn a silh nuam ding nen vek bua. Minthang i na silh ding e note na. Tua dan e. Zangtuamna khawng silh ding e. Bang hang no Lai Siangtho ding nawn lo ve. Tua le Zen Pau Pu le Dua Sawm Muk Tusai Lai Siangtho sim pak ning maw. Johan a lian 5. Na nuntakna uh bang hiam cih thei lo ding no, no thei lo na. Kipilsak mah ngawng bang hei laklak kei na. Hih vatvat ken no pil kisa mahmah. Ahi hanga note pen Pasian muhna mittaw tawh kibang. Naupang, naungek, nawitep tung tawh kibang lai na hihna uh gen dih ka ve. Pasian muhna maw. Leitung mit muhna pen dong duk tha. Pasian muhna kei kong theihna. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Tua ban panin kei a hong sawlpa Pasian in zong keima adingin teci a pang hi. Note in Pasian sawlpa thu um lo na hih manun Pasian aw lah za ngei lo, a maitang lah mu ngei lo, na lungsim uh ah zong ama thu a cing lo na hi uh hi. No Pasian in kei hih bang hopih in ah ken mu ngei ngei Jesu ci om ngei lo ve. Na thu gen lo ken en en. No tua bang a mu ngei lote, tua bang vangliatna a nei lote Pasian thu gen thei lo ding cih pen Lai Siangtho gen ahi. Doctor tan gen ding ci lo. Master tan gen ding ci lo. Pasian vangliatna nei ding, Pasian mu thei ding, Pasian tawh kio thei ding, tua bangte bekin Pasian thu gen thei hi ve. Note tua bang kammal pau ngei lopi. Bang ci mawk ding tua. Luka lian 1. No, Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Vangliatna nei lo pen ka khat tawh suangkhian Pasian thu gen paikhia kei un. Ahi ve. Sem kei un. Luka lian 24 a neu 40 le a neu 24 pan ah 49 en ding. Lai Siangtho siam phot un la no kisiamsak mahmah ding nei lo ko. Kei muhna Pasian muhna bangmah thei nai lo no. Lai Siangtho. Lai Siangtho thei cih pen hoih taka a veka gen ngam gen thei zang thei tuate Lai Siangtho thei kici. Note in gen na gen uh pen tawm bek e, na gen loh a tamzaw Lai Siangtho. Tua ka gente na gen loh tak cianga mi khempeuh lamkhial mang khin e. Kong en man e maw. Luka lian 24 a neu 49 sim pak ning maw. Note na hihte tawh kituak lo na tak cianga note hanga mi tampi tak khial mang a hoih tawh kibang pung maw. Zu dawng lo za tep lo mi tawh kilai lo cih ciang bek hi na note pen leitung mitmuhna mi hoih bek hi na Pasian mi za thei thei lo. Pasian thu gen thei nai lo ding. Luka lian 24 a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un a ci hi. Ngak ding. Na sangkah man sem lo ding, pau lo ding. Ngak khinkhin ding ci. Tua vangliatna pen Sawltak lian 3 a neu 6 na sim pak ning hi. Zen Pau Pu le Sia Do Suan Mung. Sia Zen Pau Pu le Sia Do Suan Mung a dingah Sawltak lian 3 a neu 6. Peter in ama kiangah sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na pai nading thu ka hong pia hi. Na nei hi Jesu. No Jesu nei nai lo e. Lai thei, Mang pau thei na, Kawl pau thei na, India pau thei cih ciang bek no lai thei bek na. Pasian nei nai lo, Jesu thei lo, a thei thei ngei lo, nam kha nai lo note na. Kong siang gen ai ve, no bang mi khan no lo na gen ka ve. Kong siang gen ai maw, mi khempeuh thei bo. Kei gen lo, Lazaro gen. No nei maw Jesu. Na thungetna uh ding ding in, dam ta in, Jesu in theisak in, dam ni teh, na cihna khat om lo pi e. Dam hi, en in, ci om lo pi e. Tua ciang no Pasian mi za thei thei lo. Marku lian 16. Mark chapter 16 verse 17 to 18. No Mangpau thei na tak cianga. Kei Mangkang ngam om e, ken tawmtawm thei ta e. Okay? I om le thei hi lel ai ve. Mipil hi lo tua pen. Thei hi lel. Ahi a. Pasian mi zak cihna hi tua lo tua pen. Mangpau thei khong pen. A thei te thei hi lel. Marku lian 16, a neu 17 pan 18. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Guttui a dawn hangun bangmah ci lo ding uh a, cinate tungah a khut nga dingin cinate dam ding hi. Note tua nei maw nei lo. Thu ka ngetsak hih bangin dam maw. Pasian om takpi cih bang na kam uh pan pau ngei lo pi e. Om lo pi e. No action. How I can believe you? I cannot believe you, ai ve. Up thei ni note, no Pasian mi zak cihna tetti om vet lo. Mawk gen hi lai lai. Mawk gen. Tua cianga James a lian 5 a neu 13 pan 17. Na pawlpi sung bang a dam lo le lungkham om le pawlpi sung pan mun neite sam un, thungetsak dam ding ci. No tuate nei ngei lo ve. Mi cina khat in thungetsak le cin dam ding cina hong lunggulh ngei lo ve note. Na thungetna ah mi dam tak ciangin ah ciang kizun ngei lo pi e. Tua ciang a mawkna Pasian mizat hi lo. A tawpna gilpi zat hi ta hi tua. Lauhuai mahmah. Gilpi zat. Philippi lian 3 a neu 19. Gilpi zat hi mawk e tua pen. Tua tawh man lo lai. Mate lian 23 a neu 23 le 25. Note la vangam lut nuam lo, a lut nuamte na khaktan uh. Note thugen hong um teng khempeuh tawh note na thugen hel tung ding a ci a tung lian nai tua pen. Bang hang? Vangam tun theihna ding thugen dingte pen vangliatna nei ding Pasian kio thei ding. Tuate na en en hih lai sa lo man mah hi. Kei Pasian tua bang hopih na, tua bang piang ding ci gen thei tuate thugen pen um ding ci a ve Jesu in. Vangliatna a nei lo pen pau lo. Zum hoih luai lo maw. Lai theih masa sa pau le no sang a siam lo dang na lo tam mahmah. Kei ka tate bang tun Mangpa ma la siam mahmah ta. Tua le amaute na pawlpi phut ding maw, kisai lo pi e. Pasian hopih a pawlpi phut a ci le tua bek sem ding sem ding sem ding. Tua bek kisai lo pi e. No pawlpi khong kem mawkmawk, mipi khong uk mawkmawk. No sang kei ka tate tun Mangpa ma la siam zo ding ve. Amau pawlpi kemsak ding maw, kisai lo pi e tua. No Mangpau thei bek e, Mang lai thei bek e. Tua bang dan mi ngai kham lo ding a Jesu in tawh thung piak a ve. Pasian nang pawlpi kem a sawl maw? Bang hong nang sam ahi a, bang hong sawl ahi a? Sawltak lian 13 a neu 1 pan a neu 3na sim pak ning. Pasian sawlte, Pasian sapte pianzia i theih kul ahi ve. A neu 2na sim ning. Sawltak lian 13 a neu 1 pan 3 hi na. Pasian a dinga khensatna nei ta um ta uh Paulute. Paulute. A nga Pasian sawl lote amau sem thei lo, sep khun ngah lo. A neu 2 pan amaute in antangin Pasian bia in a om laitakun Kha Siangtho in amaute kiangah keima na sem dingin ka sapsa ahih manin kei a dingin Barnabas le Saul hong khahkhia un a ci hi. Amaute in zong antangin a lu tung uah a khut uh nga in thu a ngetsak khit uh ciangin a kuan khiasak uh hi. Tua dan e. Gospel vak ding, mundang crusade bawl ding, khawmpi bawl ding kisap lai leh Pasian hong hopih lian ding, va pai uh ka ta, tua bang gen uh, tua bang sem uh hong ci leh bang pai ding e. Mawk pai lo ding e. Hong ci leh Sawltak lian 10, Peter gospel vak a om laitak a galkap mangpa vantung mite in hopih. Peter sam uh ci, samsak. Tua ciang Peter tu a mang mah, a mang muhna a khiatna thei lo, lungngai om. A gilkial a inn tungah thu ngen a lungngai om laitak a Kha Siangtho in hopih. Nang sam hote va zui lo. Tua ciang a tom gen leh a kilem vet lo ding Peter pen minam lungtang nei, pawl lungtang nei tak ciang a, no Jew, no Gentile mite, thup lo mite, voksa nete, vun atte, vun at lote ci a a kokote tak ciang a Kha Siangtho in va pai in, nang sam hi ci. Ha? Pai lian. A taktakin nang le kei pen kiho ding kingah lo. Lam pai khawm ding, an ne khawm ding kingah lo. A yang na kuamah deih nawn ken, mi deih ken Peter va zui nang ciang kong zui hi. Tun Cornelius galkap mangpa in a sam. Bang hih ding ka hiam? Cornelius in a khuk din biak sawm. Hei, ding aw, na le kei kibang. Bang sem ding sam na hiam? Ok, Pasian thu gen in. A gen tak ciang a nasia tak vangliatna tawh mite kikhel, tung thum bang kikhel pah. Kamtawn pah a pau tawh vangliatna a ngah tawh a dim a om pah. Pasian in hong sawl leh pai ding, mi sap tawh pai lo ding ci nai. No mi khat sam peuh leh America pai no lit dawk bang pai pahpah. Pasian sawl maw? Tua bang sum na mawk ne kol dam thei lo ding ci ve. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Aw, dena Pasian hong muhsak, mangmuhna a khiatna ka thil tun. Dr. Do Suan Mong le Zempa Pu pen a na an nena tun tuan vua dam lohna le a siangtho lo nuntakna pawlkhat lut ding. Tun thei ta ni. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. No thuman hilh lo. Theisak lo. Hong kipia peuhpeuh. No nek ding siampi, siampite nek dingte ne ngam in ah, siampite sep ding, siampite gen dingte gen ngam lo, gen thei lo na tak ciang a dam lo ding. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Eno. A thupi ngap lo sawm a khat teng a piak ding gengen pongmawk uh teh. A thupi taktakte hilh kei uh teh. Na nek khempeuh a dam thei lo ding ka bawl ding, Jesu ci mawk a. Dr. Do Suan Mong le Zempa Pu dam lo ding nen hu. Dena ken ka muh om ai ve. A khiatna ka thil tun Pasian theisak a. A khiatna. A an nek buah, a vom miai muai, Messi a bang, Angelino a bang pawlkhat kisungsuk in bang ken tel lo ve. Tel lo ka tua gen nuam lo, tu Pasian thilsak gen ka ve. Na nek na tungtawn a bang an nek kisai lo. Voksa bawngsa bang tui siangtho na dawn zong a, a dam lo natna ngah ding. O le zunkhum hi ve, o le sikhang hi ve, o le cancer hi ve, o le accident hi ve, o le mit tawh khel a bil ngongte hi ve. Ngah teitei ding. Ama khan ken Pasian lak. Pa Ta Kha Siangtho min than pahtawi tak ta hen. Vantung ah kitan thei hi ci-in ah tentangpi in ah kuang liang in ah na gen nop kei vua hi leh Pasian dawm kei ta hen. Bang hang kong it man hi ve. Na gen nop kei ahih leh Pasian min tawh an nei lo. Pasian thu gen nawn lo. Tua kitanna teng gen ning maw. Leitung na pian zawh nang mipi mai sim ngei lo, hilh ngei lo na tak ciang tun ken gen ding. Tun gen theih na tak ciang na hilh nop kei leh Pasian nang vat ding ta. Mangmuhna lian 2 a neu 20 pan 23. Mangmuhna lian 19 a neu 18 pan 21. Mangmuhna lian 20 a neu 4. Mangmuhna lian 13 a neu 15 pan 18. Mangmuhna a lian 16 a neu 2. Mangmuhna a lian 22 a neu 15 pan 19. Mangmuhna a lian 21 a neu 27. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8. Puankang silh cih pen a siangtho tak a nungta a cihna hi. A khiatna. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8 lim ta sim. Puankang silh a cih mun tampi tak om. Tua pa khiatna lak lo. Mun khat bek a lak. Tua tak a lak lian. Tua ciang kam tuam pau. Mangmuhna a lian 19 a neu 1 pan 6. Elo, hallelujah, tawh kisai zong. Note gen ngei lo na ve. Zen Pau Pu le Doctor Doctor maw gen ngei lo. Ei lai tawh, hallelujah ci gen lo. Hallelujah khiatna pen Topa phat un, Pasian phat un, pahtawi in cihna ahi ve. Tua pen hallelujah a zangte, a mudahte, note hilh ding e. Na pawlpi mite na a mudah kei ve leh. Tua ciang a bangci hilh ding. Hih pen ei pau in a Topa phat un a cihna hi na, kimuhdah na hi kei, i ut le zang, i ut le zang, ei pau tawh Topa phat un a cihna hi ci a, na hilh ding uh ahi ve. Muhdah ding hi lo. Bishop Lian Khen Hang in zong haih gengen a ve. Hallelujah khawng ci ci mawk ci. Hallelujah pen Mangmuhna a lian 11 neu 1 pan 6na sungah guk vei om ahi ve. Van pau ahi tua pen. Hebrew lai tawh en ve uh a. Ei lai sungah hilhcianna sungah kiat. Hih dante sungah kiat lo. Kawl lai tawh om in ci en ve uh. Mang lai tawh en le om pah ding. Tua tak ciangah ei lai tawh na muh kei lo in. Mang lai en ve uh, Kawl lai en ve uh. Hallelujah khiatna bang, Topa phat un cihna hi le lo maw. Bang hang tua heh pong maw. Bang hang tuate tawh pawlpi mite hong kisia hi a. Kam tuam pau khawng zong. Marku lian 16 a neu 17 pan 18. A om ahi ve. Tua a ngah lote Pasian mizat hi lo. Pasian nasem hi lo. Dawi ui hi pah le lo. Jesu ci ve. A om den ngah ding na ngah kei le dawi hi pah le lo. Dawi zawhna ding kam tuam pau pen. Vangliatna ngah ding kam tuam pau pen. Kam tuam pau pau in a vangliatna a nei lote ui suk, ui zang huk hi le la. Phuak tawm gu ta hi tua. A kam tuam pau pau det. A suk, a zang huk. Sum gu, zi lai, pasal lai. A nupa kihta lo, a tate pattah zo lo, a zi kihta, a zi lel lai. Tua kam tuam pau dawi, ai, dawi, ui dawi. Pasian khempeuh kam tuam pau pen thuman, vangliatna nei zo. A innkuan sung zo, control zo. A pumpi zo, control zo. Kam tuam pau pau biak buak pong maw, ui tawh kibang. A pau lote khong neu muh lai. A pau lote a paute la dawi a mu. Kibang, sa tel tung ki a vek buak. Marku lian 16, a neu 17 pan 20 sim suak. Kam tuam pau tawh kisai. A man kana bang hang a ngah hiam cih leh, mi deih lo, pawl deih lo, inn khempeuh, khua khempeuh ah, biakinn khempeuh ah lut kawikawi in a, a thuhilhna mansa ka ta ka pia ci pan ve Jesu. Nang pawl bek a lut nuam, mi pawl a lut nuam lo, Pasian thu gen a. A tungah Seventh Day, a vei lamah RC, a tak lamah EBC, a nungah Laipian, gentehna. A mai a Tuiphum, lut nuam lo. Ama pawlpi bekte khe pai. A pawlpite lah a suk zang hu vive khawng hi lai leh. En lai cin. A sum gu vive khawng hi lai leh. Zawltan ei bulom tak pawlpi khawng hi lai leh. Bangmah de tua, hell tung ding vive lo tua. Kong sian gen a ve. Kam tuam pau na ngah kei leh Pasian thu gen thei lo. Ai, a lawi ve tua pe. Um lo cina pa ai ve. Tua kam tuam pau a man kan na ngah leuleu le la, vangliatna nei ding, siangtho ding, cip sinsen ding pa ai ve. Hai pau lo ding, Topan tuang cina, hi den pong bang hi bang om lo pi e. Teti om lo pi e, tua Topa ui Topa ai tua. Bata ciamteh, numei bong song khawng, online khawng ah, thu mawk gen lo, ui su bangin ah. Zum huai thei mahmah. Na nu nei leh, online khawng gen kul lo. Na bangkat ap, a khe nam, nek, thu dong, na su huksak lo, na za huksak lo. Na nu na pa nei leh, online khawng gen se lo, zum huai. Na hang ah, a mai zum lo, a min dai lo, na su kem, na zang kem, na bangkat ap, thu dong. Na pai nadingte amah dong, phal kei pai lo. Zan khawm le khawm cianga, la sin ni khawm vak sia lo su man, za hu man hi lel. Zum huai thei mahmah. Nu le pa itna kha on le gen kei bang zum zuau hu pia ve. Nai le na su ken, zang ken. Na hang na nu na pa mai zum ding dang. Kike. Ui su bang lo. Thu dong. Nam. A pon sawpsak, an huansak. Na set a gim lo dina, nang sem, nang vak, na it leh. Na barkate ap, na sumte ap. Na zat nop ciang ngen kik hotakin siang gen dong. Na it leh, na sia ui. Online numei su, zo vok no su banga, a hai cekcek tam mahmah ta. Pasal tam ciamteh. Tua bang mite na zi dih deh ken. Na mo dih deh ken. Numei khawng pen limtaka kikem dih thu ngen dih nah. Ka Pasian ka inn sungah na hauhna na pilna hong zangsak in cia Mary banga na omna hauhna in buluh tawm dih nah exercise bawl. Sarah bangin ah na pasal thu mang dih nah exercise bawl. Peter masa lian 3 a neu 1 pan 7. Mary, Luka lian 1, Mate lian 1, Mate lian 1 lian 2, Luka lian 1 va gen sim. Lo kho lo, sum zong lo, mi khem lo, a omna, a hau pen pil pente, diamond te, dollar te va puak. Tua tawh Mary nokta nungta. Sawltak lian 2, Sawltak lian 12. A inn ah thu mi khem lo pai nuamsa thu ngen den. Numeite lo tua dan hi. Ui su bang pasal uk noma diang doidoi. Pawlpi kem noma diang doidoi. Mo khat nei le lah kilem thei lo. Ui dawi. Na mo a it ding a kikhel sak ding van le na tawh kidim ding na Mary bang Sarah bang na inn ah om khinkhian. Dit bang lo. Na pasal thu a mang sinsen ding Sarah bangin ah Topa aw ci ding ah nang kizo. Pasian nang thupha pia ding. Numei ta huan tua ciang hi le lai ve. Ta zong kem thei lo, pasal zong zakta thei lo. Vokpi khahkhialh bang litlut ngana. Zum thei lo. Mi hanthawn ding khawng vak nuam lai. Lit bang. Kidawm, kong hi man, mipite. Doctor Do Suan Mung le Ziam Pau Pu, Jesu min tawh thu kong pia. Kong it mahmah, kong ngaih mahmah, kong zahtak mahmah, leitung ci le sa tawh kong zahtak mahmah hi na. Tuni a bang hang gen pia hiam cin, na ciamteh leitung bup ina. Lai theihna pen sangkahna pan kingah lel. Pasian mi zat cih pen hopihna aw za ding. Vangliatna nei ding. I inn ah, i vak vak tuna, i vengpa mah. Tulsa sung bekbek ah Pasian kingzatna tua uipite bangin a gen dingte tawmsan lo hi. Mi cina a dam cih khawng, mi sisa a tho kik cih khawng. A nga pan a thu pia, a inn a dawite, a tate sung a dawi lute khawng a kihawl khe, tawmsan lo. Topa minthan taktak. Tuate tawh kei buai keng. Nisimin Pasian kingzat theih nadinga ka cip kei leh, tuni zat hang zing ciang zang kei leh mawk na hi lel lai. Na thei bia. A beisa hong zatna thupi nawn lo. Tuni kei Pasian hong zang hiam? Hopihna ka ngah hiam? Mang ka mu thei lai hiam? Vision ka mu thei lai hiam? Ka Lai Siangthote ka duhtakpih, ka nuntakpih hiam cih pen nisima i ut laitak i sih ding bek kisam hi. Tua lopi in a beisa Lai Siangtho ka thei hi, ka kah hi, Pasian kei zang hi ci a mawkna hi. Lantawi khawng a awng kei ci khawng, lim pusta dan tawi khawng a thungen a vak kei ci khawng, na um kei un. Kong siang gen, na um kei un. Tua a tam gen kei ning, na um kei un. Kong siang gen hi. Um ken, ken thei. A kul le malam ciang gen ning. Nong khawl thei kei uh leh, lim khawng, Jesu lim khawng suang in a, tua khawng tawh thungen a vak, ui sum pawl, pa sum gugu te tua te ken thei. Lan khawng tawh awng mawk mawk. Zang hu. Ken thei. Ui.